кӱн аарлығ аалҷылары. Удурлапчабыс сірерні Аршан чирінде, Ах Пайза тураның хыринда. Чалахай кӱннең, аарлығ аалҷылар, сірерні пістің Аршан чирінде ӧрініснең удурлапчабыс. Сірер городтаң тың ырабин хакас оңдай-кибірін тиксі оңнап аларға хынзаңар, кӧнізінең Аршан аалынзар киліңер. Ағбаннаң пеер 40 ла пағатха чит поларзар. Чирібісте амыр хазых чуртаңар, Чабалны даа чахсынаң удурлаңар, анда даа чолыңар хаҷан даа азых полар. Орындағыларға чир улуғ аарласта, ағаа сарын-тахпахтар чарытчалар. Аршандағылар чирнің чылии паза чахсы сығазы ӱчӱн алғыстарын читірчелер. Ағаа хоза Аршан аал хости хара тас анапчатхан ідӧк адалчатхан чирге тың поғдархапча. Ана пу хонҷыхтардаңар чооғыбыс. Олар палалар нооза ойнапчалар, иклердең иділгені халған. Пу Мария Сагалакованың культура туразындағы истіг орны. Мында пос холынаң иткен ниме-нооның аймағы. Хакасияның чон узы орындағы палаларны ӧкерке кӱлелер идерге ӱгретче, кииснең тоғынчалар. Город чуртағҷызына ол тың на таныс нимес, мында тізең 100 чыл мының алнындағы улуғларыбыстың чіли киис пӧріктер, чазанҷыхтар. Пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі класстар. Пу палалардаң хайдағ кізі ӧс парарын амохтаң сизінчезің. Хайхастығ, хайди олар тоғынчалар, кем ниме чоохтапча, сурча, палаларыбыс хыйғаҷахтар сағынчам. Скажет, спросит, интересуется. И думаю, дети наши умные, молодцы. Анда хызыл, сарығ, кӧк, ӧң пазы ӧмекей пар. Хости мында кӧгліг айдыс, культура туразының ырҷылар ӧмезі тоғыста. Нимедеңер сарын, чоннаңар, тӧреен чирдеңер. Юлия кӧзідімге ӱр ниместе хакас тілін дее пілбеен, Аршан аалдаңар даа чоохтала искен. Че Хызылчар крайынаң сӧбірезінең кӧс килген. Амды орындағылар. Піди киліскенде ле килгебіс, сах андох тура садыс палғабыс, прай аразына апсам даа, мин дее тоғыстап палғабыс. Иріңер хайда тоғынча? Разрезта, водитель. Культура туразы аал кіні, прайзын тартча. Ойын-ӱлӱкӱннер, чыылығлар прай мында. Істінзер кірзең, алдыбын тібессің. Тура істі чарых, алғым, арығ, анзы хара тас анапчатхан хонҷыхнаң хада пірге тоғыстың салтары. Аршан разрезі культура туразына наа хыраны чабарға полысхан. 5 миллион хорадылған, пластик кӧзенектер турғызылған. Паза ойын-марығларға чӧрерге транспорт сыбыра пирчеткен ӱчӱн хара тасчыларға улуғ алғызым читірчем. Всегда по первой нашей просьбе предоставляют нам транспорт для поездки на конкурсы, на различные концерты. Аршан разрезіндегілер сӧске турысчатханын аалдағы школада даа чахсы піледірлер. Предприятие нинҷе дее чыл оларға полысча. Хара тасчылар ахчазына школа мебель паза электроника алылған, істі-тасты иптелген, че ӧӧні 5-11 класстарға ізіг чиис читкіҷе пирілче. Сынында ӱлгӱннің тоғызын разрез посха алынмалған. Ағаа хоза пастағы класстарға чыл сай ӱгредіг чылына сыйыхтар тимнеп пирче. Мындағ полызығнаң уғаа ниик тоғынарға чізе. Тілен чӧрбинчезің, хайдағ даа сурыныснаң айланарға чарир. Пӧгілбинчеткен сурығлар пістің чоғыл. Прай ниме ой пӧгіл парча, сағынчам. Вопросов, то есть это всё очень легко решается. Пӱӱн аар техниканың хакас аалында тоғынчатханын удаа кӧрерге киліспинче. Че Аршандағыларны машиналар чахсы саринаң чархандырчалар. Мында турчадаң амғы тустағы спорт ачығы полар: футбол чазызы, пустаң чол, волейбол паза баскетбол ойнир орыннар, гимнастиканаң айғазар пулуңас. Пӱдіріг 30 миллион салковайдаң азыра тур парча. Тиксі Хакасияда мындағ кӧр таппассар, поғдархапча аал чӧбінің пазы. Хара тасчылар чох мындағ пӱдіріглерні ит полбасчыхпыс, проекттерні дее. Пӱкӱле оларның ахчазына, олар тӧлеен налогтарнаң піс чахсы тузаланчабыс. Мы осваиваем. Хоза чоохтаза, пӱӱл аал тӧстелгеннең 100 чыл толча. Мындағ улуғ танығны Аршан аалы пик хоныхнаң алнынзар ізестіг кӧріснең удурлапча. Чуртағҷы саны 1500-ҷа, кӧп тее нимес полза, 10 проценті хара тас саанып тоғынча. Мындағы чон, тізең, 100 чыл мының алнындағы чіли ӧӧнінде аал хониинаң айғасча. Аршан аалдағылар мал тудып, аңнап, чир тоғызынаң айғасчаңнар. Фермадағы чуртас хымысха уязындағы чіли хайнапча. Хой хадарҷызы Виталийнің тоғызы тоозылбинча. Муң ӧӧрліг хойлар соонҷа чӧр кӧрдек, полғанының на пос оңдайын оза, ӧӧр 4 чыл мының алнында 150 пастаң пасталған полза, сағам алты анҷа кӧп. Чиит хой хадарҷызы позы ідӧк аал чӧбінің депутаты полчатханы чапсых. Ағаа хоза ферма Аршандағы хара тас анапчатхан чирде орныхчатханы саңай хайхатча. Хазнада андағ ниме пірее чирде пар ни. Анзы кӧзітче, мындағ предприятиелер пос тоғызына итпинчелер. Хоза аал хониина хайди даа полыс пирчелер. Чир ээні тур халбинча, ит тамағын ӧскірчеткеніне киліс парча. Хайзы республика істіндӧк тузаланысха парча. Соответственно, на рынке самой же республики. Чоохтирға кирек, Аршан аалдаң чолға сығара илееде ой пол парған. Мында пір пасха чол кичіг пар. Ағбан суғ кизіре тахта Алтай паза Ағбан пилтірі аймахтарны палғаластырча. Ол чолҷа Аршан разрезі хара тасты таарлирға тартча. Орындағы чуртағҷыларға чол азығох. Анзы хайғай чахсы. Ипчімнің іҷезі Томаҷахта чуртапча. Аршаннаң асфальтча ойладарға 110 километр. Мында тізең 6 ла километр паза андабын. Тус илееде ӱзӱрлелче. Городха читіре 40 километр ле пол парча. Халғанҷы чылларда аалның разрез пір аал чӧбі осхас, ойнап чоохтасча чон. Пастағы туста піс разрезтең кизе тоғыр полғабыс. Че ол азыл парған, тоғынча. Ам хайди тирге, орындағы сурығларны хада пӧкчебіс. Предприятие полған на сурығны пӧгерге полысча, чуртас сурығларынҷа ізестіг хабасча. Соохтарда топ парарға пирбинче. Тӧстелгеннең сығара теедегі Аршан разрезінің устағ-пастаа 2000 тонна хара тасты аалдағыларға чыл сай пирердеңер чарадығ алыбысхан. Азых чӱрекнең тикке, анзы миллионнар налог тӧліглеріне хоза. Мында Аршан аалның кӧп чуртағҷылары одырчалар. Кӧнізінең тіпчем, аал чӧбі паза разрезінің устағ-пастаа халғанҷы 2 чылда хада чахсы тоғын парчалар. Аал харах кӧзіне алысча, анзы ӧріністіг. Улуғ алғыс сірерге. Это приятно, это отрадно, и большой вам низкий поклон. Шахтёр кӱні аалда ӱлӱкӱн. Аарлығ аалҷылар махтас сӧстеріне харанминчалар, ол сӧстерге хайди турызарын харатасчылар ла пілчелер. Я хочу сказать, что из всех... Мин чоохтирға итчем, Хакасиядағы хара тас анапчатхан сигіс предприятиедең Аршан разрезі амғы тустағы иң алнында парчатхан, орта тузаланчатхан предприятие полча. Хазардаң пасти таарлаанына теере. Суғны арығлап сыххан пастағы разрез полча ідӧк. Очистка вод, которая сегодня здесь, это первый разрез, который обеспечил очистку воды. Хазна сыйыхтары, орден, медальлар, аарластығ пічіктер, анзы кибірлі. Че пӱӱнгі кӱнде Аршан разрезінің ӧмезі сынап матыр істенче. Кидеркі хатығластар оңдайында предприятие ус парбаан, улам улуғ пӧгіннер турғысча. Сағам чолларны тобырары ӧӧн сурығ. Таарлаанын тимір чолҷа іскеркізер айландырарға кирек. Полған на хара тас анапчатхан регионның позының квота саны пар. Хакасия сағам ол читкіҷе нимес. Мин ізенчем, Хакасияда хара тас анапчатханы мынаң мындар ідӧк ле чир-чайаанға ӱрек ағылбин тилир. Паза пу оғдархаснаң адалчатхан хара тасчыларның ады республикабыста хаҷан даа аарласта полар. Аршан аалы мындағ пос оңдайлығ. Чон пос тамырларына тудынча, ол ох туста алнынзар ізестіг кӧрче. Мында кізі чуртазына кирек нимелер пӱдірілче: школа, культура паза имнег туралары тыхталча. 1500 чуртағҷыдаң 100-і ле хара тас анап тоғынчатса даа, ӱлӱкӱннер мында иртче. Разрезтің тоғызы полған на сӧбіре теелче нооза. Мынаң мындар мынаң ох чахсы полар, сағынчам, анзына піс тың ӧрінчебіс, аалыбыс ӧңненер, маңаҷахтар хозылар, олған сады, музыка школазы ідӧк ле тоғынар, аал наа чуртаснаң чуртап парар. Село будет жить новой жизнью и продолжать жить. Я, хоза чоохтаза, харатасчылар пілчелер чонны хайхадарға, хайди сірерге пастағы паза пос оңдайлығ чалғыс ла мындағ хор, олар тӱзімніг істен полчалар, сарназа даа ідӧк прай чӱрекнең толдырчалар.